Hola, aquí te comparto un spoiler de Batman series basados en el libro. Quiero ver tu cara al final. Levantó una de mis pantorrillas y la colocó sobre su pecho. Seguí empujando hasta mi punto más débil. Con entusiasmo agarré las sábanas a mi lado. Mientras King continuaba bombeando su cintura, las yemas de mis dedos inconscientemente agarraron los amplios músculos de su espalda. Cerré mis ojos, me estremecí y dejé escapar un líquido turbio. King apretó los dientes, movió la cintura y las caderas, se inclinó sobre mí y me acarició, hasta que lo escuché suspirar de satisfacción. Toda la habitación estaba llena del aroma y las sábanas blancas arrugadas eran horribles. Me acosté en la cama mientras King hundía su rostro en la abertura de mi cuello. Eso es delicioso. Una voz profunda y ronca sonó en mis oídos. Yo mismo asentí. Esto era muy bueno. Mejor que con mi exnovio. Traté de alejarlo, pero King todavía enterró su rostro a un lado de mi cuello y no se fue. Succionó mi garganta suavemente, mostrando su actitud. Él no se fue de aquí. King, difícil de nuevo, hagámoslo de nuevo. No, estuve a punto de protestar, pero su palma inmediatamente agarró mi parte inferior del cuerpo y comenzó a jugar con ella. La voz de protesta original se convirtió lentamente en un pequeño suspiro. ¿No te negaste? Volví a mirarlo con una sonrisa, apreté los dientes y dije, No digas tonterías, entra. Las palabras que no he terminado están todas bloqueadas por el beso de la otra parte. King, como usted ordene. Cuando todo había terminado, era casi tarde en la noche. Parpadeé débilmente y me acosté en la cama, sintiendo que me quedaría dormido en el próximo segundo. La persona a mi lado se levantó y se paró en ese momento. Abrió la puerta de cristal y salió de la terraza. Miré la figura ancha de pie en la terraza fumando. Había un rasguño en su espalda. Compañeros de sueño, compañeros útiles, como quieras llamarme, ahora que quien y yo estamos oficialmente en una relación diferente. Huea bajó lentamente sus párpados. Huea cansado, aunque en su corazón todavía sentía que lo que acababa de pasar estaba mal. Pero ya era demasiado tarde, porque UEA ya lo había decidido. Es solo un corto tiempo loco en mi vida. No pasará mucho tiempo antes de que UEA regrese a su antigua vida. ¿Alguna vez te has imaginado cómo será tu futuro? Cuando estaba en la universidad, imaginé que cuando tuviera 20 años tendría un trabajo estable, mi propio auto o mi propio departamento y un amante con quien planear una vida futura. Por supuesto, esto solo es una imaginación muy básica. No pensé que estaría mal, y resulta que todavía estoy bastante lejos de esa meta. Está bien, ya tengo mi propio departamento, pero trabajar en una empresa privada bajo el esquema de PIM todavía no es seguro. Tengo mi propio auto, pero no lo compré yo mismo. Y lo más importante, no he conocido el amor de mi vida. Además, nunca pensé que algún día me convertiría en compañero de cama de la persona que más odio. UEA. ¿Qué estás pensando? Mientras esperaba el ascensor en la empresa, una voz profunda sonó a mi lado. Volté a mirar al dueño de la voz y respondí con pereza. Estoy bien. ¿Es un fantasma? Sí te creo. Pensé que estabas soñando despierto porque tus ojos estaban vacíos. No empujé tu cabeza contra la cabecera cuando dormimos juntos anoche, ¿verdad? King se inclinó y susurró en mi oído. Sus ojos azules brillaron con picardía. Él miraba fijamente mis ojos ligeramente. Temprano en la mañana debería estar nervioso. Este es el único grito en mi corazón. Cállate, murmuró con cansancio y todavía no puedo creer que este chico y yo hemos estado en una relación de amigos con beneficios durante dos semanas. Todo salió de acuerdo con el acuerdo que negociamos antes. Hicimos negocios como de costumbre en la compañía. Incluso Jade no podía ver el cambio entre nosotros. Después del trabajo, cada uno regresa en su propio automóvil. King suele venir a mi apartamento tres días a la semana, o cambiar el ambiente para ir a su apartamento de vez en cuando. Pongo algo de ropa en su apartamento, así que puedo usar esa ropa para trabajar al día siguiente después de quedarme ahí. No hay necesidad de tener que usar ropa demasiado grande para trabajar.